Jelenčkov prvi let. Božični večer je in Severni jelenček bo nocoj prvič pomagal Božičku raznositi darila. Srečno mu zaželijo odrasli jeleni, medtem ko se jelenček pripravlja na odhod. Hušk! Sani pristanejo na kmetiji. Hvala za moje darilo, mu, reče teliček veselo. Hvala za mleko in piškote, mu odvrne Božiček. Sani poletijo vse do pragozda, kjer vsa vesela čaka nagajiva opica. Izvoli svoje darilo, reče Severni jelenček. Vesel Božič! Nato sani odletijo na ledeno mrzlo Arktiko. Hurra! Vzklikne Severni medvedek. Končno sta prispela. Upam, da ti bo darilo všeč, reče Severni jelenček. Ko se vrneta domov na severni tečaj, Božiček reče: Odlično, jelenček, izvrstno si opravil svoje delo. Naj se ti zahvalim z darilom. To je samo zate. Vesel Božič!